Уздым демаймын. Майлы, дилим алемге толсын. Энди сенге талпынмаслыгым. Тақдирге таңын бергенім болсын. Энди мені сөймейсің жаным. Юрек бағрым армонге толды. Энди біздер хеч ким емаспыз. Энди мені сөймейсің болды. Таслим болдың, күреше алмайсың. Шу күнгече неманы күттің? Сенге севгім исхор қылгенді. Индамастан мен ұнаттың. Бегонасан, мен хам бегона. Юрагимна дарьёга оттам. Сені севіп топтым, азизам. Нахот, сені севіп юқоттым. Сенсізлікке қандай көнекей, осмонларге кетарман охыр. Сенсіз яшаш улымдан йомон. Сенсіз яшаш улымдан охыр. Мендей, сені севі олген кім? Айтмасан хозыр олама, қолларымдан ұшламасан хам. Тірек болсан хұрсан болама. Көзлеріңді көргім келады. Армон енді қайтшын күтіш. Сені севіш бұнчалар ұзо. Бұнча қиын сені ұнатыш. Үшіратсам ол сені ұзақтан. Бір бор көрсам бақытке толардым. Өзгелерінің қолыдан түтсен, мен тұрылып, мен бұғар ұларды. Қаны енді тоқтасайу вақт, қаршымды мен болсайдым пайды. Езлеріңді сылап еғлерді, көзлеріңге болген жашайды. Севге, жүді ағыр қызек. Абалар қам бұны бұлардым. Аллах бізні тен ераткенді, сені жүді бақтлы қылардым. Қолларымды қолды қолын ізләрі. Қанчы юдым, амма кетмады. Нима қылай қиынайды соғынч. Азабыге күчім етмады. Енді бақтлеймі саншыншылы. Менден кечіп қайларге еттің. Сені жүді қаттық сәйгенді. Кіпірегімден дүкіліп кеттің. Жаным, сені жанымдан севдім. Мен хеч кімні бұндай сөгмаймын. Сені кемроқ ойлашым мүмкен. Ұнытшыке бағда бермаймын. Дірекі болсайын болды мен үчін. Майлы, майлы сөгма, майлы соғынма. Лекін хотыралары чырық олгенді. Зұратымге қарап обынма. Енді бізні елімыз башқа. Үчрашамыз бір күн, білемін. Бейшонымге езілген бұрсайын. Yorim, seni baxtli qilaman.